Axir a Ǧamila, ça va? Voilà, nekkini ḥemmleɣ-kem a Ǧamila. Ḥemmleɣ-kem deg wul-iw, daxel n wul-iw i kem-ḥemmleɣ. Ih, wellah. Nekkini ulac acu sɛiɣ, ur sɛiɣ iṣurdiyen, ur sɛiɣ lluzin, ur sɛiɣ ibaẓaren, ur sɛiɣ ikanaren, ur sɛiɣ ipulayiten, ulac acu sɛiɣ, mais ḥemmleɣ-kem. Ih, mačči am Muḥend. Anwa Muḥend? Ur t-tessineḍ ara ɛni? Ah oui, ǧaɛleɣ tessneḍ-t. D ameddakel-iw. Acu yesɛa? Lukan ad twaliḍ acu yesɛa Muḥend. Ah, ya Ǧamila, lukan ad twaliḍ acḥal acu yesɛa Muḥend. Yesɛa ixxamen, mačči am nekk ur sɛiɣ ara axxam. Yesɛa lqahwa, yesɛa restaurant, Nouvelle Ville, yesɛa tikeryas, tikeryas ɣur-s am tebluzin. Ad d-yekker ṣṣbeḥ ad ibeddel tayeḍ. Ih, waqila même atan yebɣa ad d-yaɣ l'avion. Ur tesliḍ ara akk fell-as? Ameddakel-iw, ssneɣ-t mliḥ, mliḥ. I keččini, tenna-k i keččini ḥemmleḍ-iyi. La, bien sûr ḥemmleɣ-kem. Mliḥ i kem-ḥemmleɣ, a Ǧamila, ih. Ih, acu i d-tenna, a Ḥmed Aberkan? Ma tḥemmleḍ-iyi, présente-iyi-d Muḥend. Iḥreq ddin n baba. Yah! Ad teḍsem ciṭuḥ, ah.